game kemarin juga. Apa? Gue beli game salah banget. Game apa? Ini apa? Ghost of Tsushima. Waduh, itu gue udah selesai. Lu 100% gak tapi selesai? Enggak lah, Capek. kalau udah punya anak istri nggak mungkin selesai lagi. Emang sih. Gue tuh lagi ini men, namatin side questnya buat dapetin armor, bow, ya kan, sama movement-movementnya. Kalau kayak gitu gue biasanya yang penting selesai aja tuh. Apa? Kalau gue biasanya yang penting selesai aja. Yang penting story-nya kelar aja. Keren banget tapi larang. Tapi seru cuy. Iya. Yang pas apa stand off-nya tuh, Iya, keren banget. momentum lepas segitiga, gitu loh. Grafiknya sih yang keren. Apa? Dan grafik sama apa ya? Depiksi apa ya? Depictionnya tuh bagus juga ya, gambarkan. Daunnya cuy, Iya, iya. daunnya gila. Keren. Itu kan dia rilis tuh pas PS4 udah mulai lifespan terakhirnya dia sebelum ke PS5 kan. Iya. Beli lu PS5? Enggak deh, mahal banget. Iya sih. 12 juta setengah cuy yang Jepang cuy, aduh. Kuat. Gak bakal. Katanya di 5 juta dari US. Tapi itu apa sih kayak Black market. market sama PO nggak jelas juga, kita nggak tahu. Lu bayangin aja kak, level PS5 yang Indonesia aja kemarin tuh baru dapet berapa ribu doang kuotanya. Gila banget. Hype-nya PS5 tuh overrated. Tapi God of War 5 cuma di PS5 guys. Kesel gua. Nggak apa-apa, by the time itu keluar gue bisa. Iya. Turun pasti. Berapa tahun lagi? 3 tahun lagi. 2 sih kak. Gua udah turun. Ini aja udah turun kan sebenarnya. Awal kan keluar kan 17 kan. Iya ya, Ini 17. 12 sekarang. Gue cuma pengen main God of War doang cuy. Gue pengen ngelawan Thor bro. Kapan lagi men? Habis dia udah muncul di God of War 4 sama Iya, Mjolnir. terakhir doang. Iya. Trailer teasernya juga udah ngeselin tuh, asli. Itu juga keren banget sih kalau keluar. Wah parah cuy. Yang gue penasaran tapi nggak mau main itu Death Stranding-nya Hideo Kojima. Gue nggak suka gue. Hideo Kojima. Lihat itu kayaknya nggak suka. Aneh. Cuman mahal ini doang karena pemain-pemain film semua. Siapa? Norris Reed siapa? Norman Reedus, Lea Seydoux-nya James Bond juga main.
Horas matuhita saluhuna. Sude parhalado ni huriata. Pasahaton selamat hari Minggu. Tuhamu sude ruas. Tarlumobi nama dohoti parmingguota di bagas tabe marhite live streaming. Adorak sotapuka parminggota di bagas sadarion dengan mahita martangiang di bagas rohat tabe. Amen. Tapasonang marohata tapuka ma parminggota marhite edde nasian buku edde nomor 23 ayat sada dohot ayat tolu. Marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di parbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Ise do na jadi nakok tudolo ni Jehovah, jala ise do na jadi jongjong di hajongjongan ni abadiaon nai, halak partangan na lidang doho na yasroha. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, amanami saliling nileleng na, asiniruhamdo na mga ramuti hami, siyan na saylaon rasi rasa nuaing, jala asiniruhamdo na mga lehon barita na uli, gabi hanguluan nami, saya si maroham, say buhay marohanami jalaleho todim na badiay. Asa huat tusihami sude panogunogum dohot patbay namu na balgay. Payan mahatam di bagasan rohanami. Asa mardame. Jala sonak kami jala lam ibaru rohanami. Marhite-hite anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Maredde mahita sa buku edde nomor 300 sada ayat onom.
tangiho kamu ma patik ni debata, imasian patik parjolo sahatu patik pasapuluhon dohot lapatanna. Patik parjolo. Audo Jahoba debatam ninna debatatta. Dan jadi marakup ahu bahenommu debatam. Patik paduahon. Dan jadi ganommu jalarang jadi sumanommu. Manang ahan na di banua gijang doho na di banua tonga on. Rodi na di bagasan ae na di toru ni tano. Yang go tunggabe si sobaon manang si oloan. Patik patoluhon. Dan jadi dohonommu goar ni debata. Yang go soture dalanna. Ai hona uhum do sogot akana marsineang di goarna. Patik paopaton. Ingot hamuma parbadiaon ari minggui. Dina onomari ma ulahamu nasa si ulaunmu. Alai anggo ari pat pituhoni ari para dedianan ni Jahoba do. Jahoba debatam doi. Dan jadi homangula anggo dina sadari i. Manang anakmu pe. Manang borum. Manang naposom lahi-lahi. Manang naposom boru-boru. Rodi pinahamu. Rodi isi ni utani halape. Namangai bati hutam. Ai di naunom ari do di toppa debata. Langit doho tano. Doho laut. Do nasa isina. Dungi. Maradia do ibana diari papi tuhoni. Dibahenido ubahen na di patupa debata Jahoba. Ari para dianai jala di parbadiai. Patik palimahon. Iko pasangapom mudo naturasmu asa martuaho. Jala leleng mangolu di tano na nileho ni Jahoba debatam diho. Patik paunopon. Unako mamunu. Patik papituhon. Unako mangalakku. Patik pawaluhon. Unako manakko. Patik pasyahon. Unako olo makatidakon hata nasotutu. Maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon. Dan jadi haliangan niroham. Bagas ni donganmu. Dan jadi haliangan niroham. Dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa. Manang naposona boru-boru. Manang lobuna manang hodana. Manang dia pe ugasan ni donganmu. Buha padok ni debata. Tupati nasapului oddo. Audo Jahoba debatam ninna debatatta. Pargogo na suatu dosan jala parimas. Siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna. Rodi sudut patoluhon. Rodi sudut paopaton. Pinopar ni akan nasogoroha diau. Alai asidorohaku di akan nama ribu-ribu. Akan nama haholongan ni roha diau. Naso mangalaosi patiki. Imasahana atong rak mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon pati nai. Ale Tuhan debata, sai parbugoi mahami, mangulaon na hobbar tuhatami. Amin. Maredde mahita sebuku edde nomor 25 ayat sada dohot ayat 2. Roha
jongjong mahamu. Tatopo ti madusat tatu jolo ni debata martangiang mahita. Alea manami jala debata nami na di banwa gijang. Pargugo na so hatudosan pardenggan basa doho. Jalaro di saleleng nileleng na do asini roham. Say marpamuati maroham di hajaton nami. Jala sayunang beingot akka dosa nami. Ay jo do hami mardosa marado poko. Jala do husungguli hami rimasmu. Marhite sian pangalausion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah. Sayunang paingot-ingot pangalausion ni. Unang alang asini roham. Sayurupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuaon nami, palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tabigema hatan ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Humopop hita gabi dosa do ibana naso tumadda dosa di bahen debata. Asa gabi hatigoran ni debata hita marhite-hite ibana. Hasa nga po ma di debata na di banwa gijang. Amin. Amin. Maredde mahita sebuku ede nomor 248 ayat sada dohot ayat 2. Hati gormaro
hatani debata trupuk epistel dimenggutta sadarion imana tersurat di 2 Raja-Raja bidu 10 ayat 1 ayat 8 tajahama marsore-soren patolu tau todung gabe raja sian Israel si Hosea anak ni si Ela baki raja sia Juda masih Hizkia anak ni si Ahas. Marumur 25 tahun ibana dina bakit raja. Jala 20 sia tahun lelengna ibana mangarajai di Jerusalem. Ia gowarni inana ima siabia buruni si Sakaria. Jala diulahon ibana dolomo ni rohani Jahoba sadok songon nabinain ni si Daud opung nai. Diloha ibana huhut akatabak, jala dibolai aka gana-ganaan, jala dipasikon aka sobaon asera, jala dirosahi ulok tobaga nabinain ni si Musa. Ai rasi-rasa tiki ujui, sai manutungi dau pahalak Israel tusi, jala digoar doi nehustan. Marhapo satu Jahoba debata ni Israel do ibana jalasian nasa raja di Juda akana upudi sian ibana dang adong tudoson ibana maroha naksian akka raja na jumolo sian ibana. Sai marsilohot do rohana tu Jahoba dang dipasurut rohana sian ibana jala diradoti tonana akana tinonahon ni Jahoba tu si Musa. Dibaheni sai didongani Jahoba do ibana manak tu dia pe ibana mangalakka sai nama jadi doi laos mamulik ibana huhut sian raja di Asur dang be manguduk tusi dipatupa ibana huhut halak Palestim saha rodigaja dohot partal pahasan nasida ola ni tukup perhayan saha rodi huta nagoting ola nima sahakna martua dona tumangion hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Maredde mahita sia buku edde nomor 650 ayat 3 las jongjong mahamu. Hatidakko maha porsiau tai songon nani hatidakko ni dongata saha porsiau disadok portibion rak mahita madok au porsia di debata Jahoba ido ama pargogona sohatu dosan natu mopalangi dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai ima natinubuon ni si Maria nagabe-gabian setodi parbadia andorak soh abubuhan ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni Silatus namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang
na tua tubanua toru dung ditanom na mula mangolu di ari patoluhor na manai tu surgo lau hundul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pai mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu doho na mate au porsia ditodi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni hala Kristen akka nabadia doho dihasesan di dosa doho dihatai mandok mula mangolu sogo daging ni hala naung mate doho dihangoluan nasora suda amen hudul mahamu tabegema titing dihuriatta sadario. Titing dihuriatta minggu tanggal 31 Oktober 2021. Naparjolo sadarion ima minggu pa 20 hondung Trinitatis doho judul barita nauli napinai baruhon napaduahon danak nasorang na dari Rabu tanggal 27 Oktober 2021 di basa-basa hotuhatta do sahala danak boru tu keluarga ni amata Jonathan Apul Panggabean, Inata Janela Gabriel Budiman, alamat Kepodang Raya Blok K4 nomor 20 Sia, Sektor 2 Bintaro Jaya, masuk Sektor Sion. Saya dipasu-pasu tuhat tama danahi songoninang natoras nape. Na patoluhon padidion nabadia. Siala masohot do padidion nabadia reguler di huriata di tiki nasalpo. Patu paun di huriata ma padidion nabadia di hari Minggu tanggal 7 November 2021. Di parmingguan bahasa Batak pukul 8 WIB. Konseling baptis di Patupa di hari Sabtu tanggal 6 November pukul 10 sada WIB. Pinangido matu akan atoras nanaing mendaftar boy memangisi formulir pendaftaran jala ditandatangani situa sektor nabi. Napa opaton titing naing merbagas titing paduahon naing majalo pasu-pasu parbagasod do Goar, Sesep, Bimiwa, Geopold Sianturi, anak niamata parluhutan Tado Siaturi, Tubuni Inata, Columbin, Norberta Borus Sinambela. Alamat Bangun Reksa Indah 2, Blok T, Onom, Karang Tengah, Tangerang. Uria HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Dohot Orana Goar Rismauli Winda Rosena Boru Sinaga Boru Ni Amata Arisondo Sinaga Tubuni Inata Basaria Marina Boru Huta Barat. Alamat Jalan Karet Raya Opat RT 0 RW 05 nomor 30 Karet Setiabudi Jakarta Selatan. Uria HKBP Sudirman Resort Sudirman. Pamas-masuon di hari Jumat tanggal 5 November 2021 pukul 8.30 WIB di HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Napalimahon Ruas Nataba Mamuka Sadarion Minggu tanggal 31 Oktober 2021
tajalo do gabi ruasta na ibaru ima Rosabel natiur boru sibarani marsasa halak pindah sian Gereja Kristen Indonesia GKI Kebayoran Baru. Alamat Jalan Loka Indah nomor 1, Mampang Prapatan, Jakarta Selatan, Sektor Marsada. Sude parhalado dohot ruas ni HKBP Kebayoran Baru pasahaton selamat datang. Jala makirim asa gabe ruas na mangulu. Jala parsidohot di aka ulaon na adong di huriat taon. Dung sidung parminggonon laos pinangido ma anon nasida ro tujolo patadahon diri nasida. Napaonopon Dewan Koinonia Seksi Remaja Sadarion Minggu tanggal 31 Oktober 2021 ima acara witol remaja napatulupulonopon tu yanak kota horong remaja. Pinangido tu akan atoras asa dohot memotivasi aka yanak kota remaja. Lao madohoti witol on. Jadwal boima tajaha di titing cetak. Napa pituhon Dewan Marturia di patupa seksi musik do pelatihan musik naniluhon ni Ibu Widya Kirstianti komposer orkestra na di patupa di tanggal pitu tanggal 14 tanggal 21 tanggal 20 November 2021 agenda pelatihan boy mata jaha di warta cetak. Napa waluhon Dewan Diakonia di hari Selasa tanggal 2 November 2021 pukul 10 pitu wib di patupa huriata do marhite Dewan Diakonia ima partangyangan mangido haha malum ni sahid sian tuhatta tu akar ruas namar sahid dohot keluarga marhite jum naniluhon ni padita Ferison Rajoki Pasaribu ling jum boy mata jaha di warta cetak. Napa siahon selamat ulang tahun Ari Hatutubu dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot ruas ni huriata pasahaton selamat ulang tahun Ari Hatutubu dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason. Tu sudir ruas ni huria na tubu manang merbagas di tanggal 31 Oktober sahatu tanggal 6 November 2021. Saya tuhat tama nama masu-masu. Molo tung adong ruas ni huriata naso tersurat dope guarna di titing na ulang tahun ni di Papua ma tuganop situa di sektor na manang tu sekretariat na parpudi 10 aka titing naso ni jahahon hobar tu titing cetak sadarion dengan mata jaha songonima saha ni titing di huriata di bagasan minggu sadarion taingot bema manang yakoni tujolo ni tuhatta. Tabigema korsian sektor satahi marhite virtual. Be
Marede mahita siya buku ede nomor 437 ayat sada dohot udutna huhut tapasahat ma peliata. Maringan dia Dunga sonang awon Dunga mero haki Dung Yesus maringan dia Dung Yesus maringan dia Dung Yesus maringan dia Dunga sonang doa Dung Yesus awal Dung Yesus maringan dia Haleluya dapat sabuloki Dung Yesus maringan dia Dunga sa dosaki di bahu darnai Dung Yesus maringan dia Dung Yesus maringan dia Dung Yesus maringan dia Dung nasonang doa Dung Yesus Allah Dung Yesus maringan dia Yesus maringan dia Nasonang doa Namero haki Dung Yesus maringan dia Dung Yesus maringan dia Dung Yesus maringan dia Nasonang doa Dung Yesus Allah Dung Yesus maringan dia Dameni debata nasumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Salum. Oras di hamu kadongan sahaborseaon nagabe jamita di minggu sadarion ima di minggu pa-22 Honduc Trinitatis jala laos minggu reformasi sadarion alani nagabe barita nauli dihita ima natar surat di surat ni apostol Paulus tuhuria Rom bidusada mamuka sian ayat 10 saat ro di ayat 17 hujahama dihita hagugun ni berita nauli aidang nahuhailahu berita nauli ai hagugun ni dewatadoi paluahun nasana porsea halak jahudi jumulo dungi dohot halak gurik ai dipapatar do disi hati goran ni dewata nasiak kaporseaon tuha porseaon hobartu natar surat kian namangudo partigori hinorhon ni haporseonna sada kepastian di ngudut tahun ima pasti ada perubahan
Jadi walau tabereng neng suasana minggu kita berubah. Jalan tapi berubah loh. Tanpa kita sadari proses perubahan terus do merdala di ngulutta. Alai proses perubahan ini do mabahin. Adong hagugu. Jadi hagugu ni macai perluhian di hamu bau ni. Alani hamu bau ni pe ikut takas do tu dia sedunga. Bodo perubahan ini mengarah tu nasuringgan. Alai perubahan ini bodo mengarah tu nadinggan. Molo tabereng akka hagugu di Portibion luar biasa. Kagu buhi tak mamereng. Isarani na julu Hercules ninna. Malah gabi arong go gorri halak batak si Hercules. Ala mace gugu. Bahkan na Perpudion si Elbrus Nikmatulin halak-halak Rusia bui itarik kapal terbang. Begitu dia luar biasa kekuatannya. Alai mulo tabereng kekuatan napa baim perubahan non mulo dingulut ta sigano pari mana taberek perubahan. Jadi mulo tengok di 20 Oktober 1920 lalu adong ma perubahan. Kekuatan perubahan ini. Ima marhite-hite adong tekad sumpah pemuda. Mulai adok kasadao. Jadi bangsa Indonesia mulai bersatu. Jadi mitos nama dok dan boy merdeka kita mulai dihapus. Alana boleh hatai na julo merdeka terbudang kemadok. Naritik goho bahwa merdeka bangsa Indonesia. So ini mah kuat ni halak bulanda. Jadi mitos tidak bisa merdeka dirubah bisa. Jadi ngulut terus saya berubah. Bolo tabereng di Huriatta proses perubahan ima wado gabe tubuh reformasi. Nah, adong do perubahan. Alai perubahan ini alani do ipersoal hod di perubahan ini. Hamuna kadongat saha porseaon perubahan ini ima najulu macetakas do tanggal 31 Oktober 1517 di Wittenberg Martin Luther membain 15 dalil. Itu gereja pada waktu itu gereja Roma Katolik. Songon dia do kita bui malua. Do hagugo palua kita. Ima nagabe persoalan detiki. Alana tiki huria pada zaman itu ngagabe ibereng napaluho kita ima mangulahu patik doh mambayna ka amal dampak ngion dang be suman cara alai tujuan sitong tujuan nasida ditikima pajongjong sada gereja na luar biasa mana guarin wang Saint Petrus gereja termahal alani dok nasida mas ngonon aku mamar guar si Tetzel holan dileko hepengmu tu kor apa peti persembahan on saya sama sudah dosam. Dalam ibereng si Martin Luther ngalam moro be haporseota gabi herana hita rumah baik kita malua marhite natali yang gudang akka persembahan kita nataulah akka patik bui kita malua. Ditiki icoba Martin Luther majaha Bibil maceta kas terjaha ibana Roma sada ayat 10 tu 10 bituon dijahai mana disi iya hagugon mabay malua jolma ima hagugon di debata marhite berita nauli ora berita naulion wasa buni guguna bolo tabere nakining si Elbrus Nikmatulin boy mabuat kapal terbang menarik alani guguna nuaik tabereng hagugon di berita naulion
Hamuna kanong atsapro siyaon ima naiguari penibusan bulu hata-hata itobus. Jadi sedia kita itobus ima ala nunga merdosa kita dan kadang bina berdosa jolmo. Nah ala ni si Martin Luther mamereng wado boy melua holan ala ni pabayan aku. Alai bering ibana ma anggona boy paluo kita ikon hagugon ni debatado ima barita nauli hola nasi ni rohano benda boy melua kita dungiro imana ma sola garacia holan ala ni haporsia unido asini rohado na boy ma baik kita malua holan ala ni asini rohaido benda terjadi haluau anggo soi tang malua behita. Yaitu gudak pe tawai persembahan, gudak pe ritual keagamaan dan ipaluah kita. Alai berita naulido ima Yesus Kristus. Kamu kadongan memang tertavereng mabar itu berita naulio diterjemahkan di nguluta. Bado pakokohon di Yesuson gawe boy mengarubah. Bado pakokohon di Yesuson gawe mengulu kita di bagasak kedua. Ima na ginwarin na kining ditubus. Jadi boleh ditubuson sian kata apolutrosis. Jadi nga terjadi kita itu dosa. Jadi dibayar ma, bayar na Yesus tersilang. Yesus mati. Jalai kon hehe bana omma pakokohon di Yesus ima mabaik kita gawe malua mahita. Ninna si Paulus ide bane rokon ibana hagugun ide batado paluahon nasa na prosea dang alani amal manang alani akar ritual keagamabe hamuna kadong atsaha proseaon gabe tubuh mamu se suku-cukun atong waro mancalo haluau ni mulo sola gracia holan alani asini rohado bar banat tamanjalo haluau ni dungi saya pamanat Martin Luther ma na tersurat di Babylon ibereng ibana ma na mangulu do pertigor hinarhon ni haporsionna. Jadi orang benar itu akan hidup di dalam iman. Di haporsiao do dalat tamajalo. Iko porsea do kita Yesus Kristus, iko porsea do kita di haluani, iko porsea do debata nunga paluah kita. Alanido ibana ma sola fide hola ka porseaon unang au pangasahon di julu ni dibata alai porsea maho yakin pos maroham nungga duhut tu madua alani yang unak kadongan unang au neragu di haluonna ikon yakin do hita nungga ditubus do satta jala nungga di palua hita ide bane raking sola fide alai mangihup mamu se suku-cukun sedia hita wi porsea anggosoro na julu akka misional tu Tanah Batak Fanasel Nomensen Merwat bado perbuina berarti ikon ibuat do berita nauli alani do bola taberek si Paulus sison butul-butul lo imana iko kubuat do berita nauli namarutang guau ni mana dia caplobat namarutang duau di halak gorik nang di bangso naliban dia ka perpistaran nang dia ka nahuang roh ape marutang guau ini bana jadi alana makilala yang mana marutang ikon pasah do berita nauli dakola ni mana alai kutu sudiru. Nah inspirasion mabuka rohani si Martin Luther puasa holanak imam bui majah habibil. Jadi kini si Martin Luther dang boy hita ruas biasa majahaha hatani dewata ikoni sedo ikonaka imam karohaniawan do. Jadi dang diterjemah hobbe bibilot tu bahasa rakyat atong monosongoni nema nama ikot takas do sude ruas majaha hatani dewata sola skriptura alani diterjemah ni mana nama bibeli itu hata Jerman hata bahasa rakyat pada waktu itu gabe sude mama jahabibin ai sian natu mangi hodo tubu haporsiao di Roma 10 pitu je bolong nga ijaha ruas ijaha sude kana porsea hatani debata gabe tubu ma di bana haporsiao
Haporsiaon naking dalam majalo haluaon ima nabi nuani Yesus Kristus. Alani tertaida ma rentetan ni sola scripturai macayargado hatani debata natar surat di Bibeli. Sola gratia, sola fide, sola scriptura ninna Martin Luther ma. Kamu nak kadongan setiap perubahan membutuhkan kekuatan tetapi menghadapi tantangan. Di bulu sok keberanian berubah, bah memang so kalak batak saya pakai mahataha, nggak hasomalanima. Bahasa saya pola berubah-ubah, hasomalanima. Di bulu taingat sejarah ni gereja, terus bulu saya hasomalani tadok ulu dua. Lupa hitang ulu bergeser hasomalani itu nasuringgan. Tidak maju di tahun 1922 saya hamubau na macai keras di HKBP. Mahura hamubau di 1922. Tangboi buru-buru nagabe situa do pedita ida tong do adoraksoi. Di termasuk go HKBP ke baruan reformator. Ai semua mesti yangkap magawe buru-buru gabiaha. Situa dungi di baligi mulai ma terjadi proses juga di sini digurang idok ma sarupa do hak ni bawa do buru-buru melayani di gereja boy do buru-buru boy do bawa alai ditiki gurang memadok tak suman ya bahkan adonggo nama dok bolodo do buru-buru melayani di gereja sehalioni benua gijang tonggo mada bujol matudo sainna seolah-olah perempuan itu adalah yang membawa manusia ke dalam dosa. Kalau ini berubah. Satu sanari saya anggo pesi sasani perubahan membutuhkan kekuatan, membutuhkan keberanian. Ada gua gereja mulu ya mang unang pendeta buru-buru di huriat tahun. Bahkan masuk anak konai rok unang ma pendeta buru-buru masuk anak koku di Kimar Saripe. Terdiri pe unang buru-buru marua. Bapak terdiri seolah-olah buru-buru daksah habedionna. Nah, alainya sudah berubah, ulah tabere, noai. Hampir sudah gereja, adok pendeta buru-buru. Pimpinan ni HKBP ngomong buru-buru. Dia tabere maka perubahan ini. Kamu nak kadongan di tanggal 25 Juni tahun 1520 sada di Baima sada pengumuman Martin Luther dibunuh dimanapun. Nah, tunggong sada kaisar nomor 2. Nama lindungi bana ditikinai lindungan nai kaisar ibana terus mai bana manurati isi meh terjemah di mana Babylon asabui gabi bahkan haruar mai bana muse pendidikan alam semesta ini mana ikut sudeno marsikola takolan malim takolan imam alai rakyat jelata pe alanido bolo tahea ta ingot sekolah rakyat Martin Luther ro ideni do ibana matu sude portibion ikut sekolah do kita Iguara mai tiki sekolah rakyat. Jadi dang holan akamalim manang akarahib akana gereja merhua mar sekolah. Iko sudiru kita. Dibukai ma sekolah rakyat, bukai ma sudi marsiazar ma sudi jolma. Alani ibereng jolma ima ngagudang naso bereso. Na perlu si baringgano. Jadi gereja tapi buru songoni. Idu alana gereja pe ikut terus tu baru. Eklesia reformata semper reformanda ikut terus tuh TV baru jadi ada TV hasamalat tei ikut perlu dihakua di pai baru nah masuk kita noeng du zaman digital nah sangat luar biasa merubah sikap merubah sudah termasuk buah mahita marsaur marhiti-hiti ka Facebook marhiti-hiti WhatsApp do akan asing ikut tapak ke mai dalam arti ikut jelas tu jahanna hita ngaitubus bulu ngaitubus hita berarti pangalahot tapi ikut pangalahona wado nang ditubus kita sudah selamat maka seluruh kehidupan kita perilaku kita adalah orang yang sudah diselamatkan alani hamuna kadong caha porsiaun gabe adong ma na perpudi tabereng son ima buah mahita mabuah berita nauli air kucipalus utang nadene termasuk kita pe marutang go nuai dalam bentuk wado gereja pasahat berita nauli alani do banero gereja yang tidak ada sending tidak ada pemberitaan Injil maka itu lagi yang mati
Di subi gereja iko babay na kaulaon marturia pasahat tu berita na ulit tu sadok portibion. Hamunak kadong at saha porosyaon dia ka perubahan tapi ring memang konarong do keberanian jala mampu menghadapi tantangan. Termasuk Martin Luther nak kening ngayan samibana. Alai dung labuka rohani jolmaon lamnya tusima. Ibering kosto tahwina kuni Martin Luther. Dan alani akka pangalahot tayo benda dua hita. Tung alani asini rohani debatado. Hamunak kadong at saha porosyaon di tikitan waing zaman digitalon nagudangan nak perubahan. Di perubahan ini kita harus tetap marningot ngamalua kita jala halua tai ikut tafabu tu sadok sudah portibio. Alani pangalahot tapi perilaku tapi ikut taridama bahwa kita sudah diselamatkan. Jangan gotiki atau raksoro reformasi idok kalahi taulahum madadengkan asamalua kita. Jadi asa dipakai halahi. Jadi boleh lihat di mana pilihan itu gereja Tuhan. Saya sama dosaku nyok pilih aku na. Asa malua ibana. Alain waing duro reformasi dang be. Karena Allah sudah menyelamatkan saya, sudah diselamatkan, maka saya akan berkelakuan baik. Jadi terbalik pola pikir kita. Hamunak kadong at saha porosyaon perubahan terus berjalan. Antara Roma Katolik dan Protestan juga ada perubahan. Di tanggal 31 Oktober 1990 pacupang mangusay gereja Roma Katolik do Protestan. Di parsajari mangusay bibili. At parsajari coba ina Protestan. Roma Katolik ta parsajari do. Alani di tanggal 31 Oktober 1990 gawe adong pertemuan mempelajari Alkitab dungi setuju mana si damat dok memang holan asini rohani debatado. Terdatangani pemahaman bersama soal teologi. Alani don waeng kita do gereja Roma Katolik Protestan ngadong bekerja sama. Ngadong be pusata saling mengakui dan saling menerima. Jadi mulu adong na pidda ruas stasiun Katolik tu Protestan tak songon na julu hahua julu pebeli baru manopotin karena mereka dikucilkan anggun waeng dangbe. Jadi tabereng madisi di 44 pasal perdamaian ini. Katolik dengan Protestan di pasal 15 itu kita bersama-sama mengakui hanya oleh anugerah oleh iman kepada karya Kristus kita diselamatkan. Oma statement ni halahi. Dan alani pambayanat tabi. Tukolan alani asini roha. Jadi kerjasama Katolik dengan Protestan sekarang di seluruh dunia sudah berubah. Di Najulu buluhitan isen alau tu pesta ni Katolik Yahudo. Di RPP. Boruna kau itu Katolik tang kolan boruna ibabali dohot dese. Dohot natorasna. Imarani naso bui masyatusan. Alai tanggal 31 Oktober 1990 terjadi dalam perubahan. Di tabereng mading mulut tahun gereja pun mengalami perubahan. Jadi jangan nahot, tapi dia mengalami suatu perubahan yang kita katakan kekuatan itu datang dari Injil. Hidupan nama cetak kasih dok kagugun ni berita nauli. Halak batak penajulu. Mulut tabereng di buku ni boleh saya jahamu buku ni bisuk siha anggo gaber tabiring ngiri na hita na julu proses perubahan ini alai tabiring berita na uli nga merubah hita saunari alai hati-hati di hita nak saunari di perubahan ini sotung gabi melenceng takut perubahan ini di bagasa berita na uli alani manangise na saimaniop iri hati late dope satu jamat tanwaing saya holan na parora dongan na holan na makkosomi dongan na berarti dak tutudu be mana na buah nong melua hita nong majalo halua ni hita nong takas di palua di bata di hati goran nasi tok siat di bata nungga melua hita alani tafadau maha adong memang kalak bata inna nama luam marede dan kita alai malo marua coba dua berbeda. Jadi marede berbeda
Di mana dia halak batak tormenon tol to parinde do laho. Alai pa dua mesti terbuang. Turmerbeling. Jadi aku foto bui jahamu perpudiok perbedaan di Medan antara bapak na do tise. Do buruna. Do telana. Pola yang ini dia. Surah kabar. Jadi memang ngeridu kita. Jadi kepintaran belum tentu kita bisa memahami apa persaudaraan. Budu lam buang, lam soberes. Alani ikut tonggo perubahan ini kita nang lambang malo pe kita nang gabi profesor pe kita nang boy mago sian haluan ni dot hagugon di barita nauli. Ikon perjolo do holong baru pe akau deng manguse. Molo soi ujungnya tonggo mulak kita tuaha. Tu nama si Hosoman. Kamu nak kadang acara porsiau memang di Jakobus tulu ayat 10 sudah ina persoalan nguluta diawali dengan iri hati. Jadi mulu suguru hatta mereng hatta lam dinggan tu maha siapa leteri. Asal sugu maru hatta mereng hatta berhasil tu maha siapa leteri. Ala yang gue jamatan wang daun. Sudah nguluta bodoh tabereng hatta berhasil iko bodoh kita. Ikut kagubo, kekagumatai gabi tatiru ma akan adinggan. Gabi do maita mangalak katu perubahan na duminggat tuak karinan nang ro. Ala nungla dirubah di hagugon di barita nauli nong masuk tu hita. Kamu nak kadang capor seaon memang dungro coronain covid ter gudang kita tu matangis. Jadi boleh rapot pendita ina sampai 20 lebih pendita na moding antara rapat pendeta dengan rapat pendeta di gudang go pendita salah satu mah pendita sian HKBP di baru jadi lungu dorohatta alai tabereng mah adong go fungsi ni adong go dading gabui tatarik sian nama sau amin ikung gawe takasita bui semua waktu dewata nakpe iko melalui jum dia kadongan na di jamu nang mengikuti kebaktianon portabereng ma luar biasa teknologi na di minggu nasal pu merjami tadau ini war di Amerika alai melalui do jum nak hari merjami tadau di pungan nilansia di Jalan Jambu alai melalui do jum bui pa Jepang masih tanda. Nah di hari Rawi manguluhon peani seksi perempuan ni baru dua bui pacupang melalui jum. Nah ini tabereng ma teknologi itu jadi terbit di tengah kita menderita akibat daripada COVID-19. Jadi belum nama sading ulutta tertabereng ma ma nauli nadeng bui takku buat siani. Nak saya holan nama dok buah neng dosaku benarosa hito dangin. Alai apakah rencana Tuhan yang bisa hidupku ini adalah kesempatan tapi kesempatan untuk apa? Menjadi berkah. Jadi ala naong ditobus kita ala naong dipalua kita ala ni ngulut tape ikong ngulu nagabe pasu-pasu ma sahak ma berita nauli tu sadok portibion marhiti-hiti kita ala dipergugui di batado kita amin martang yang mahita mau lihat ma dihuali Tuhan berita nauli napai baru hokang ala berita nauli hagugum di padua hokang dang alani parangenami dang alani pabainan nami tung holan asini rohamdo alani ali Tuhan pos doroanami di asini rohami dia bisa ada tanggung jawab di kami lau pararap to berita nauli di sadok portibion. Gabi utang dohami itu marutang dohami lau pasahat tu berita nauli. Lumubi ma marhiti-hiti akka pangalahonami. Asa toktong pangalahonami di bagasa kolong nasiakko. Saya padau masyak kami late iri hati. Alai saya patubu maholong di kami perbue ni ha porsion nami naung majalo haduau ni. Pasu-pasu ma huriam. Pasu-pasu ma naksudi akka padita na makuwasi di huriam HKBP naong mabain pemilihan ketua rapo padita Maulinus Siregar homa na mga gogo di paditai do di sudi tahe akka jajaran na makuwasi huriam say
homa na mga leon nakahahipason duhu gugu di akka pelayanan. So ni manang huriam hakabipi kebawranon kebawran baron pasu-pasu malituan akka perhubas. Pasu-pasu ma nang ruas ni huriam. Na dijauh nang na ro tuga di jaon. Opele Tuhan akan namar sahid sehoma na pamalupon. Kadongan namar ulang tahun, dot ulang tahun pernikahan. Homa mga leon pasu-pasu dot hikmat nasiako. Asa tektong nasida marlas niroha makang uluhon haluaon nang di leon ni anak Yesus Kristus Tuhan. Atong ali Tuhan hatam na kubigi kami. Homa na mamasong-asui asa gabe sulaon hatam pami di sandok ngulu nami. Marhiti-hiti anak Yesus Kristus na kumakopami. Amin. Ta parade mai detta laos tapa punguma piliata sian nomor 600 ono pulusia ayat 2 dohot ayat 3. Tapasada maruhatta pasahato piliatta tu dibata martangi yang mahita. Ali dibata manamina di benua gijang koro haron ni salhut silelo nadinggan dot nasau libasa na mauliutus. Upasatami masian na niyon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalong may gebab na utus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti asa operasi kami pilihan non pati bulon harajaw muli tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti to dim. Asalam tadahami gudang ni sileleon mitu hami. Asalam gir-gir kami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani lehon mi tondiro di pamataku osadoro Ali Tuhan dibata amanami para si rohana sumurung. Mauliate rohanami ala dipasangap hogwarmu di tonga-tonga nami. Ala noksa tuhami berita nauli napulin nasian Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Dewan hudo kami sian haliluon tu dalam natigor. Sian naholong tu natiur. Sian perhatubanon ni dosa tu panguloyon ni anakmu. Gabi bangsop pami jalahami gabi anak kommu. Upuji kami ho ala toktong hot jala manguda do berita nauli di kami. Hodo nama milit akan aposom nama buah berita nauli na polini tu kami. Sai paia mana aposom na burju pasu-pasu na sida di tengah-tengah nami. Sai lehon ma apul-apul do gogo tu na sida. Asa unang madele na sida mga juaju halak na di huriam. Sai songgopi ma akka perjamita marhite todim asa marhiras niroha na sida. Jala asa mabaor siapa mga nasida hatam nasitongi songon hababaor ni aek siya mual na dinggan napasabam rohan ni naloja jala nasorat mula dong naposom di bagasa kagugutan tiburu pinasida asa unak tarabak berita nauli say leom maturia pinggol na tinggil rohan nasonang asa di jalo nasida hanguduan unang loas rohan ni sibuk nami mangalo sorok ni hatam asalam yasami jala mangului di sude paretam saya unang loas roto tonga-tonga ni huriam akka perpuda haliluon manak si juba jabi manak persibalik mata akan naing mangaliluhot jolmai mabuat Tuhan magoan tagonat tugihon nasida Tuhan won niroha mangului Tuhan Yesus Kristus alai molo soolo nasida tuguanmu jala buanonmu Tuhan uluan padau manasida sian huriam asa sonak kuriami mangului ho saya patota ma huriam lam abolokkom masian nasida poda nasohasea saya tuturi akka pertoran di huriam asa diboto nasida mangaturhon na dengga di tengah-tengah nami saya ramoti ma namang gonggomi hami jala tugu-tugu tu pikiran nasida asa do nasida pasaut lomo ni roham
sahat tuho mahamion na magudang rodi danak namora rodi akka napugus namartohonan rodi akka natorop rodi sudi akka ruas di bagasan huriam ia mangulu manang mate pehami sayuluan nami doho di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nalia manami na di benua gijang saya pinorbadia maguarno saya Roma harajaonmu saya saut malomoni roham di banu tungon so na di benua gijang lehon matuhami sadado nang udua siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa indongan nomor dosa Tuhami unak kami itu giutu pangujunan palua mahami sian pangago aiho Una harajaon lohot hagogon rodi hasangapon saleleng ileleng di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewatama ho disodakon Tuhan Dewatama bohina tuho jala sima rohana midaho didopakon Tuhan Dewatama bohina tuho jala di pasaoron madamena tu todim. Amin. Amin. Daun diri nih. Siapa tadi mau memperkenalkan diri? Bolorodo neking ruasta naik pada daun diri. Jemaat yang baru asa roh tujulu. Oke, atau mungkin kebaktian. Oke. Jadi di hita na pungu di gereja do na di bagas tabi na mengikuti kebaktian non kami siap perhubas. Nama kubasi permingguan tadi jamuron pasahatot tu kita sudi tabe horas madihita Tuhan ima madongani hita salum horas. Jesus.